প্ৰিয় দৰ্শক, এই ভিডিঅ'টিত মই আপোনালোকক পেডাগজি আৰু ইংৰাজী বিষয়ৰ কেইটামান গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰশ্ন সলভ কৰিম, মানে আপোনালোকৰ লগত মই সলভ কৰিম। গতিকে প্ৰথম প্ৰশ্নটো হ'ল ডেছ গেভ দ্য কনচেপ্ট অফ কালেক্টিভ আনকনচিয়াছ। তলৰ কোনজন ব্যক্তিয়ে কালেক্টিভ আনকনচিয়াছৰ কনচেপ্টটো দিছিল? কাৰ্ল জাং, ছিগমণ্ড ফ্ৰইড, এডলাৰ, সুলিভান। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কাৰ্ল জাং। নেক্সট, গ্ৰেপছ আৰ চ'ৰ। আঙুৰ টেঙা, আঙুৰবোৰ টেঙা, এইটো কিহৰ উদাহৰণ হয়? ৰিপ্ৰেশ্যন, ৰিগ্ৰেশ্যন, ৰেচনেলাইজেশ্যন নে ৰিয়েকশ্যন ফৰ্মেশ্যন? গ্ৰেপছ আৰ চ'ৰ এইটো ৰেচনেলাইজেশ্যনৰ উদাহৰণ। নেক্সট, অপাৰেণ্ট কণ্ডিশ্যনিং থিয়ৰী অফ লাৰ্ণিং ৱাজ গিভেন বাই হোম। অপাৰেণ্ট কণ্ডিশ্যনিং থিয়ৰী অফ লাৰ্ণিং এইটো কোনে দিয়া? পেভলভ, থৰ্ণ্ডাইক, টলমেন নে স্কিনাৰ? অপাৰেণ্ট কণ্ডিশ্যনিং থিয়ৰী অফ লাৰ্ণিং এইটো দিছিলে B.F. স্কিনাৰে। নেক্সট, IQ অফ চিলড্ৰেন হেভিং এভাৰেজ ইণ্টেলিজেঞ্চ উইল বি বিটুইন। এনেধৰণৰ চিলড্ৰেন যি এভাৰেজ ইণ্টেলিজেঞ্চ গ্ৰুপত পৰে, তেওঁলোকৰ IQ কিমান হ'ব? 50 to 59, 70 to 89, 90 to 109, 110 to 129। শুদ্ধ উত্তৰ 90 to 109। নেক্সট, which of the following level of measurement is the best? তলৰ কোনটো লেভেল অফ মেজাৰমেণ্টটো বহুত ভাল হয়, শ্ৰেষ্ঠ হয়? নমিনেল, ৰেচিঅ', অৰ্ডিনেল, ইণ্টাৰভেল। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব ৰেচিঅ'। নেক্সট, which stage of Piaget's theory of cognitive development is characterized by abstract logic and mature moral reasoning? তলৰ কোনটো স্তৰ পিয়াজেটৰ থিয়ৰীৰ মতে, পিয়াজেটৰ থিয়ৰী অফ কগনিটিভ ডেভেলপমেণ্টৰ মতে কেৰেক্টাৰাইজ বা বৈশিষ্ট্য দেখা পোৱা যায় এবষ্ট্ৰেক্ট লজিক আৰু মেচিয়ৰ মৰেল ৰিজনিঙৰ? চেঞ্চৰি মটৰ ষ্টেজ, প্ৰি অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ, ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ নে কংক্ৰিট অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ? শুদ্ধ উত্তৰ ফৰ্মেল অপাৰেশ্যনেল ষ্টেজ। নেক্সট, ডেছ ইজ দ্য ছাম টোটেল অফ ইনেট পাৰ্চনেলিটি কেৰেক্টাৰিষ্টিক। তলৰ কোনটো ছাম টোটেল হয় ইনেট পাৰ্চনেলিটি কেৰেক্টাৰিষ্টিক্সৰ? চিমিলাৰিটি, কণ্টিনিউটি, হেৰিডিটি, পাগনেচিটি। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব হেৰিডিটি। নেক্সট, একৰ্ডিং টু চাইক'লজিষ্ট থ্ৰু উইচ অফ দ্য ফলোয়িং মেথডছ ইনষ্টিংছ কেন বি ট্ৰান্সফৰ্ম। চাইক'লজিষ্টৰ মতে তলৰ কোনটো মেথডৰ দ্বাৰা ইনষ্টিঙক আমি ট্ৰান্সফাৰ কৰিব পাৰোঁ? কোৰিলেশ্যন, ৰিডাইৰেকশ্যন, মাৰ্জিং, ৰিনিউৱেল। শুদ্ধ উত্তৰ ৰিডাইৰেকশ্যন। নেক্সট, ফৰ্মেশ্যন অফ কনচেপ্ট ইজ এ ডেছ প্ৰচেছ। ফৰ্মেশ্যন অফ কনচেপ্ট সৃষ্টি হোৱা প্ৰচেছটো কি হয়? এইটো কি প্ৰচেছ? ডিফিকাল্ট, ইৰেগুলাৰ, পেৰিয়ডিকেল, কিউমুলেটিভ। শুদ্ধ উত্তৰ হ'ব কিউমুলেটিভ প্ৰচেছ। নেক্সট, হুইচ ওৱান অফ দ্য ফলোয়িং ইজ নট দ্য কজ অফ ফৰগেটিং। তলৰ কোনটো পাহৰাৰ কাৰণ নহয়? মেণ্টেল কনফ্লিক্ট, লেক অফ ৰিপিটেশ্যন, ডিগ্ৰী অফ লাৰ্ণিং, এবিলিটি অফ দ্য টিচাৰ। ডিগ্ৰী অফ লাৰ্ণিং হ'ব। নেক্সট, একৰ্ডিং টু স্পিয়াৰমেন 1904, স্পিয়াৰমেনৰ মতে দ্য এবিলিটি টু ৰিজন এণ্ড ছল্ভ প্ৰব্লেম ইজ ন'ন এজ হোৱাট। প্ৰব্লেম ছল্ভ কৰা আৰু ৰিজন কৰা এই এবিলিটিটো কি বুলি ক'ব? এছ ফেক্টৰ, জি ফেক্টৰ, স্পেচিফিক ইণ্টেলিজেঞ্চ, কালচাৰেল ইণ্টেলিজেঞ্চ। জি ফেক্টৰ হ'ব। বান্দুৰা stated that children acquire responses through modeling, which is also known as। বান্দুৰাই এইটো কথা ব্যক্ত কৰিছিল যে চিলড্ৰেনসকলে একুৱায়াৰ কৰে তেওঁলোকৰ ৰেছপন্স মডেলিঙৰ দ্বাৰা, যাক কি আন নামেৰে জনা যায়? লাৰ্ণিং থ্ৰু প্ৰেক্টিছ, লাৰ্ণিং বাই ইনচাইট, অবজাৰভেশ্যনেল লাৰ্ণিং, লাৰ্ণিং বাই ৰিৱাৰ্ড। অবজাৰভেশ্যনেল লাৰ্ণিং হ'ব। নেক্সট, প্ৰপাউণ্ডাৰ অফ টু ফেক্টৰ্ছ থিয়ৰী অফ ট্ৰান্সফাৰ অফ লাৰ্ণিং ৱাজ। টু ফেক্টৰ্ছ থিয়ৰী বুলি যিটো ট্ৰান্সফাৰ অফ লাৰ্ণিং আছে কনচেপ্ট, এই প্ৰপাউণ্ডাৰজন কোন? থৰ্ণ্ডাইক, স্পিয়াৰমেন, জাৰ্ড, গুইলফৰ্ড। স্পিয়াৰমেন হ'ব। নেক্সট, ফেইলিং টু ৰিটেইন অৰ টু বি এবল টু ৰিকল হোৱাট হেজ বিন লাৰ্ণড ইজ কল্ড হোৱাট। আপুনি যিটো পঢ়িলে সেইটোক ৰিকল কৰিবলৈ, ৰিটেইন কৰিবলৈ দিগদাৰ হৈছে, তাক কি বুলি ক'ব? ৰিকল, ফৰগেটিং, চেঞ্চেশ্যন, মেমৰি। ফৰগেটিং বুলি ক'ব। নেক্সট, দ্য ডাইনেমিক অৰ্গেনাইজেশ্যন উইদিন দ্য ইণ্ডিভিজুৱেল অফ দ'জ
এনেকুৱা ধৰণৰ ডাইনেমিক অৰ্গেনাইজেশ্যন য'ত ইণ্ডিভিজুৱেলে নিজৰ চাইক'ফিজিকেল ছিষ্টেমটোক মানে ইউনিক এডজাষ্টমেণ্ট কৰে যাৰ দ্বাৰা সেই এনভাইৰনমেণ্টৰ লগত খাপ খাব পাৰে তাক কি বুলি কয় পাৰ্চনেলিটি এডজাষ্টমেণ্ট চেনচেশ্যন কেৰেক্টাৰ তাক পাৰ্চনেলিটি বুলি ক'ব নৰ্মেল মেলছ হেভ XY ক্ৰম'জমছ ৱেৰাছ নৰ্মেল ফিমেলছ হেভ নৰ্মেল মেলসকলৰ XY ক্ৰম'জম থাকে আৰু নৰ্মেল ফিমেলসকলৰ কি থাকে XX ক্ৰম'জমছ XYY ক্ৰম'জমছ XXX ক্ৰম'জমছ X ক্ৰম'জমছ XX ক্ৰম'জমছ হ'ব নেক্সট that point on the scale of scores below which one half of the scores and above which one half of the score lie is called what mean mode median standard deviation median বুলি ক'ব next dash is one of the methods of the graphic presentation of the frequency distribution diagram histogram monogram holographic design histogram হ'ব এতিয়া আহোঁ ইংৰাজীৰ কেইটামান প্ৰশ্ন ডাইৰেকশ্যনছ 42 and 43 কুৱেশ্যনছ হেভ বিন ডিভাইডেড ইনটু 4 পাৰ্টছ A B C আৰু D ভাগত ভাগ কৰা হৈছে যি ভাগত ভুল আছে আমি হেতুক উলিয়াব লাগে তে প্ৰশ্নটো এনেকৈ আছে দ্য হাউচ A I have B just by C is very big ক'ত ভুল ক'ত শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব is very big এইটো ভুল students 1 A আছে judged B on the basis C from their personality গতিকে শুদ্ধটো হ'ব D ডিটো ইয়াত যিটো আছিলে অপশ্যনটো সেইটো ইয়াত নাইকিয়া হৈ গ'ল একোটো ঘূৰাটিকে এইটোক আপোনালোকে ইগন'ৰ কৰিব নেক্সটো একেই হ'ব I inquired dash him dash that matter I inquired with him for that matter of into to against in from I inquired of him into that matter হ'ব anyone can appeal dash a higher court and apply dash it at in on out to for with to anyone can appeal to a higher court and apply for it শুদ্ধ উত্তৰ the children are so dash that their parents are thinking of sending them to a dash school the children are so কি হ'ব unruly boarding small high misrule lodging naughty neighborhood the children are so unruly that their parents are thinking of sending them to a boarding school হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ next though she is so dash by nature but she does not like that any stranger should dash into her privacy though she is so কি হ'ব salubrious interfere garrulous meddle gregarious intrude lugubrious lonely though she is so garrulous by nature but she does not like that any strangers should meddle into her privacy etu শুদ্ধ next choose one word substitution for the italicized part of the sentence given below one word substitution আমাক ক'ব কৈছে he is the person who hates all mankind এনে ব্যক্তি যি গোটেই মানৱ জাতিক বেয়া পায় হিংসা মানে ঘৃণা কৰে মিছোজিনিছ মনোগেমিছ ফিলেন্থ্ৰপ মিছেন্থ্ৰপ হ'ব a child born after the death of father এনে child যাৰ জন্ম হয় দেউতাকৰ মৃত্যুৰ পিছত পেছিমিছ posthumous pacifist orphan posthumous হ'ব choose the suitable option that describes the meaning of the phrase or words shown italicized ইয়াত যিটো সেন্টেন্স দিয়া আছে সেই সেন্টেন্সৰ মিনিংটো আমাক উলিয়াব দিছে he frequently goes back on his words গতিকে frequently goes back on his words এইটো হৈছে আমাৰ কিবা কোৱেশ্চন গতিকে ইয়াত কোনটো খাব মিনিংটো repeat the words confuses others stumbles breaks his promises হ'ব I cannot put up with that nasty fellow গতিকে put up to হৈছে sentence গতিকে শুদ্ধ উত্তৰ কি হ'ব appreciate endure control forgive শুদ্ধ উত্তৰ endure সহ্য কৰা choose the most suitable sentence which conveys the exact meaning in accordance with the correct grammatical rule grammatical ruleৰ মতে তলৰ কোনটো আটাইতকৈ শুদ্ধ she is not as wise as her brother she is not equally wise as her brother she is not as wise like her brother she is not so wise as her brother শুদ্ধ উত্তৰ she is not as wise as her brother এটো শুদ্ধ grammatically next
My sister is the poet and the philosopher. My sister is a poet and a philosopher. My sister is a poet and philosopher. My sister is a poet and a philosopher. এইটো শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট এইটো কাৰেক্ট ৱৰ্ডেৰে চেণ্টেঞ্চটো কমপ্লিট কৰিব লাগে Shakespeare and Milton were great poets but I prefer the former to the last letter LATTER টো হ'ব শুদ্ধ If you have dash money every day, you can get a good sum in the year. If you have a little money every day, little money, the little fewer. Gotike a little money every day, you can get a good sum in the year. Next, ahigol amar punor pedagogy. Science and art exhibitions, music and dance shows, and bringing out school magazines are meant to what? Science আৰু art exhibition, music আৰু dance show, এইবোৰ school magazine লৈ অনা এইবোৰ কিয় কৰা হয় Train students for various professions, establish a name for the school, satisfy the parents, provide a creative channel for learner. গতিকে শুদ্ধ উত্তৰ provide a creative channel for learners হ'ব Next, inclusive education refers to a school education system that inclusive education বুলিলে এনেকুৱা school system বুজায় য'ত কি আছে emphasizes the need to promote the education of the girl child only, includes all children with disability, includes children regardless of physical, intellectual, social, linguistic or other differently able conditions, encourages education of children with special needs through exclusive schools. শুদ্ধ উত্তৰ C. It includes children regardless of physical, intellectual, social, linguistic or other differently able conditions. পুনৰ আহি গ'ল ইংৰাজী In multi-dimensional approach to the teaching of English, oral is one of the language which refers to what? যদি আমি multi-dimensional approachৰ কথা কওঁ ইংৰাজী শিক্ষণ দিয়াত oral এইটো এটা মানে element হয় এইটো কি বুজায় speech sight hearing motion hearing হ'ব Which among the following is not a method of teaching pronunciation? Pronunciation, উচ্চাৰণ শিকোৱা তলৰ কোনটো পদ্ধতি নহয় imitation, phonetic substitution নে subsidiary শুদ্ধ উত্তৰ subsidiary Diphthongs need continuous practice while teaching pronunciation. Diphthong is a what? Two vowels jointly used. এইটো শুদ্ধ উত্তৰ এইটো অলপ টান নাহিবও পাৰে গতিকে তথাপিও আৰু কৈ দিলোঁ A class 7 student writes the letter B as D has a bad handwriting. Class 7 student এটাই খুব বেয়া handwriting আছে আৰু B to D বুলি লিখে skip letters in long word আৰু long wordত বহুত letter miss কৰে cannot read properly ভালকে পঢ়িব নোৱাৰে which of the following language disorders may he be suffering from তলৰ কোনটো language disorder তেওঁ দ্বাৰা তেওঁ যুঁজি আছে aphasia semantic pragmatic disorder dyslexia speech impairment এটো dyslexia হ'ব next which of the following principles is not considered to be true for English language curriculum English language curriculumৰ যদি কথা কওঁ তলৰ কোনটো প্ৰিন্সিপালটো শুদ্ধ নহয় নীতিটো language skills are independent language learning is learning to communicate language learning is most effective when it takes place through meaningful and interactive task language varies শুদ্ধ উত্তৰ language varies হ'ব Next, choose the correct word to complete the sentence given below. I have to write the question paper dash ink pen with in by from. শুদ্ধ উত্তৰ with ink pen হ'ব My father prefers coffee dash tea with to than over to হ'ব Make the correct spelling to complete the sentences given below. Indian Railways started dash train to Allahabad during Kumbh. Special, special, special. শুদ্ধ উত্তৰ SPATIAL এইটো চাগে SPA টো নহ'ব নেকি SPECIEL টো নেকি হ'ব স্পেচিয়েল ট্ৰেইন চাগে হ'ব মোৰ মতে ইণ্ডিয়ান ৰেলৱে ষ্টাৰ্ট স্পেচিয়েল ট্ৰেইন SPATIAL টো এইটো নহয় কেতিয়াও ভুল হ'ব Teachers are doing dash work innovative শুদ্ধ উত্তৰ INNOVATIVE Choose opposites of the italicized Mr. Jain is an affluent trader affluenter মানে উলুটা কি হ'ব affluent মানে বহুত ধনী wealthy healthy rich poor হ'ব Children are quite optimistic about their learning achievement গতিকে optimistic or উলুটা realistic pessimistic pragmatic negative pessimistic হ'ব নিৰাশাবাদী ধন্যবাদ